הבאים למערכת שידור. נא הגישו אותי. שלום. בחר את הנושא שבחרתם להקליט בתוך האדמו"ר מנייטרא בית שמש. בהישמע הצפצוף, אנא הקליטו כותרת לשיעור זה, ובסיומה הקישו על 5. בסיום השיעור אפשר להקיש 9-9 כדי לתקן את הכותרת. יום רביעי כסלו תשפ"ב. הנכם עוברים למצב המתנה עד לתחילת השיעור. כאשר הנכם מוכנים להתחיל בשיעור, הקישו על 5. הנכם עוברים כרגע לשידור. לסיום, נתקו את הקו. רעדן פארשידענע ענינים, דער אייבערשטער זאל העלפן דבוק אין אייבערשטן, אין די ענינים פון ראש השנה וכו'. אז ס'איז ח"י אלול, מ'זאל רעדן אביסל פון דעם ענין פון ח"י אלול. קודם וויל איך זאגן, ליידער האט מען געהערט א שמועה אז אין אמעריקע האט מען זיך אריינגעמישט אין די חינוך, און ס'איז שוין אפילו מען נעמט נישט קיין געלט איז דאס אויך השם ישמרינו, אויף דעם אופן איז שוין נישטא קיין פראבלעם צו נעמען געלט, דארף מען נעמען ווי מער געלט פון זיי, אויב זיי מישן זיך סיי ווי אריין איז שוין נישט משנה. דער אייבערשטער זאל העלפן זאל האבן א מיאוס'ן סוף די אלע וואס זיי מישן זיך אריין אין די חינוך. און זאלן זיך נישט קענען אריינמישן נישט אין ארץ ישראל נישט אין חוץ לארץ, דאס איז דאך אלעס ימח שמם די בונים החופשיים, די או"ם, די בוני המגדל ווי ר' נתן רופט זיי אן, וואס שוין אפאר הונדערט יאר זיי האבן זיך מאחד געווען מיט די ענגליש, די גאנצע וועלט איז איין כנס פון אותה רשעה, און אויף זיי דארף מען בעטן וכל הרשעה כולה כעשן תכלה כתער המשלת זזה מן הארץ, זאגט יעדן טאג וכל המינים כרגע יאבדו מיינט מען די נוצרים, וכל אויביך מהרה יכרתו מיינט מען די אראבערס, ומלכות זדון מהרה תעקר ותשבר ותמגר. און ווי רבי נתן זאגט אז די קדושת בית הכנסת איז די זה לעומת זה פון די בוני המגדל, און דארף מען זיך מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך, זיך מתחזק זיין אין שילן און בתי מדרשים, אזוי ווי מען האט געזען דעמאלטס האבן זיי נאר געוואלט פארמאכן די שילן, מאויבי תחכמני זיי ווייסן אז דאס איז די גירא בעינא דשטנא, זיך מחזק זיין און עפענען מער בתי מדרשים און שילן און נישט קוקן אויף גארנישט, און משתדל זיין צו נעמען ווי ווייניגער געלט, ווייל אוודאי כח הפועל בנפעל, און ווער ס'קען נישט איז א אנדערע זאך, בכל מקרה, אויף א אופן אז מ'מישט זיך אריין איז דאס השם ישמרינו, אז מ'מישט זיך נישט אריין איז די נעמען געלט נישט אזוי געפערליך, אבער עדיין איז אסאך בעסער אז ס'קען זיין על טהרת הקודש, איז דא אסאך מער סייעתא דשמיא. היינטיגע טאג, נאך א קלייניגקייט, וואס איך בין געווען אין אמעריקע איז געווען מיין מידע וועגן די ענין פון מועצת חכמי התורה, אז באמת דער סבא קדישא הרב הצדיק ר' שמעון בעדני מרוב ענוותנותו וויל ער נישט אננעמען די נשיאות פון מועצת חכמי התורה. אבער ווי ס'ווייזט זיך אויס אז ס'איז נישט פונקט אזוי, נאר די פאליטיקאנטן די שקצים די רשעים פון ארום און ארום זיי האבן זיך זייער חשבונות ווילן אים טאקע נישט מאכן, פארוואס? ווי ס'ווייזט זיך אויס די חשבון, ווייל ס'לוינט זיך מער פאר די יוניאן אז מ'וועט ווארטן א יאר צייט, העט מען קענען מאכן הרב יצחק יוסף דער רב הראשי, ער באמת רבן של ישראל, איך מאך נישט אוועק, אבער עדיין איז נישט ריכטיג נישט צו געבן בינתיים די כבוד פאר רבי שמעון בעדני. אקעי, איך מיש זיך נישט אריין אין די אלע פאליטיק, ס'איז נישט איז דאך עולם השקר, מיט די אלע גוטע זאכן, ביי די אלע בעסטע זאכן כאפט זיך איין אסאך שקר און שוין. כ'האב געטראכט בדרך צחות פארוואס אין ברסלב רופט מען אלץ די נאמען מפורסמים של שקר, ווייל זיי לעבן דאך מיט א רעבן פון עולם האמת, איז די גרעסטע צדיקים פון די וועלט זענען דאך פון עולם השקר, הייסט עס ביי זיי מפורסמים של שקר, זיי זענען מעדיף ס'זאל זיין א רבי פון יענע וועלט. כ'האב שוין געזאגט די ווערטל פון פון שייע מרדכי וויינבערגער אז ס'איז א מזל אז ס'עולם השקר, ווען נישט וואלט מען שוין אלע געווען אויפן עולם האמת. אבער באמת באמת שטייט אין ליקוטי מוהר"ן אויכעט אז מ'דארף זיין ראש השנה ביי צדיקי הדור דווקא. און כידוע איז דא ענין צו זיין אין ירושלים, שוין גערעדט אסאך, און ס'איז דא ענין צו זיין אין שטוב, על כל פנים ביי זיי מער געבויט אויף בחינת אומאן וואס איז בחינת ארץ ישראל, און ר' נחמן וואס וואס איז בחינת צדיק הדור, יעדער איינער פון זיין ענין, ביי זיי לעבט מען מער מיט די בחינות, און די וואס גייען מער מיטן פשט איז דא ענין אין ארץ ישראל דווקא אין ירושלים, און איז דא ענין צו זיין אין שטוב ווי ביי צדיקי הדור, אפילו די צדיקי הדורות זענען געווען אסאך גרעסער, אבער ס'איז דא א ענין פון צדיק הדור צדיק הדור דווקא וואס שטייט אין ליקוטי מוהר"ן. על כל פנים, ראש השנה האבן שוין גערעדט ביי אלע שיעורים דארף מען זיין דערהויבן און פרייליך, און יעדער איינער וואס ס'מאכט אים ער זאל זיך פילן געשמאק, ער זאל זיך פילן דערהויבן דארט דארף ער זיין. איינער אין שטוב, און איינער ביים רעבן, איינער אין אומאן, אבער די תעמולה אז יעדער איד דארף זיין אין אומאן, דאס איז השם ישמרנו. מ'וועט רעדן נאך א זאך, היינט איז א גרויסער טאג ח"י אלול, וואס איז דאס ח"י אלול? קודם כל די יומא דהילולא פון הייליגער זיידע מהר"ל מפראג רבן של ישראל, גאון הגאונים בנגלה ונסתר כידוע. נאכדעם איז לכאורה געווען אנגענומען אלע יארן אז דאס איז די יארצייט פון דעם אלטן רעבן בעל התניא. אין די לעצטע יארן דער רבי ריי"צ האט ארויפגעברענגט אז ס'איז לכאורה אויך די די ס'הייסט מ'רעדט די יום הולדת פון תניא האט ער געברענגט אז ס'איז די יום הולדת פון בעל שם הקדוש אויכעט. און מ'וועט באלד זעהן וועגן דעם ענין צו ס'איז טאקע די ס'איז טאקע די יום הולדת פון בעל שם הקדוש. רבי יודעלע זכרונו לברכה ער האט געזאגט אז מ'זאגט די די יום הולדת פון בעל שם טוב זאגט ער ווייס איך נישט אבער ס'איז מיין יום הולדת. נו, און פון רבי יודעלע וואס איז זיכער געווען א איש קדוש מאוד, עמוד העבודה, שר התורה, זיין יום הולדת דאס איז זיכער. בכל מקרה, איז דאס איז זיכער אז ס'איז יומא דהילולא פון מהר"ל, און ס'איז יום הולדת פון רבי יודעלע. באלד וועט מען זעהן צו די ענין פון יום הולדת האט בכלל א שורש אין תורה, צו ס'האט א שורש בקדושה צו נישט. אין תורה אפיציעל טרעפט מען נאר יום הולדת את פרעה, און מער ווייניגער בערך אידן פלעגט מען נישט מאכן קיין עסק פון דעם, אבער אין די ספרים הקדושים רעדט מען אסאך פון דעם, אין חבד האט מען געמאכט א גרויסע עסק, דער רבי קרעטשניפער אויך אביסל, אוודאי ס'איז אוודאי עפעס דא אין דעם. בלייבט נאר צו מברר זיין צו ס'איז טאקע די יום הולדת פונעם בעל התניא, דאס הייסט פון בעל שם הקדוש, און וויאזוי די תורה איז זיך מתייחס צו די ענין פון א יום הולדת. און וואס טאקע די קשר צו ראש השנה? לכאורה ווי ס'קוקט אויס איז דער גאנצער מקור פון ווי דער ריי"צ האט גענומען אז ח"י אלול איז די יום הולדת פון בעל שם הקדוש איז נעמט זיך נאר פון גניזת חרסונה וואס איז שוין בדוק ומנוסה אז ס'איז שקר, שקר ווי די עבודה זרה, וואס אפאר רשעים שקצים האבן עס ממציא געווען, מ'זעט פון אלע תאריכים אז ס'האט נישט קיין הענט און ס'האט נישט קיין פיס, און און אזוי ווי מיר ווייסן דאך אז טעותים קען זיין ביי די גרעסטע מענטשן, און מ'קען אפנארן די גרעסטע צדיקים און די גרעסטע מענטשן, האט מען אפגענארט. און און די וואס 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 וועגן דעם וואגן זיך צו רעדן אויפן קודש קדשים, דער הייליגער צדיק אמת דער הייליגער ריי"צ און זאגן אז ער האט געהאט דמיונות, מה הקשר צו דמיונות? די גרעסטע מענטשן קען מען אפנארן. דאס איז זאכן וואס דאס האט אונז מגלה געווען דער רבי סאטמאר רב, און רבי נחמן האט עס געזאגט, און עס איז פיל אין ספרים הקדושים ווען די גרעסטע מענטשן קענען האבן טעותים. דער רבי קרעטשמער רבי פלעגט זאגן פון זיין זיידן, אז יעדן צדיק לכל הפחות איינמאל אין לעבן מאכט מען ער זאל האבן א טעות, און אלעס צו ווייזן אז א מענטש איז נאר א מענטש. ס'האט נישט צו דמיונות און ס'האט נישט צו גארנישט. אבער למעשה זיכער אז גניזת חרסונה איז שקר וכזב. איז מילא טאמער ס'איז טאקע זיכער אז דער גאנצער מקור איז לכאורה דאס א יום הולדת פון אלטן רעבן נעמט זיך נישט פון דארט, דאס איז געווען לכאורה דאס איז געווען דברים ידועים, אבער דאס אז דאס אז דאס איז אויך יום הולדת פון בעל שם הקדוש, וואס לכאורה ווי ס'קוקט אויס איז די מקור נאר פון דארט, איז מילא איז דאס נישט אינטערעסאנט בכלל. וואס יא, קען זיין אז ווען אידן פראווען אזא זאך ווערט עפעס אין הימל פון דעם, אזוי ווי די יומא דהילולא פון רבי מאיר בעל הנס וואס דארף הייסן אז ס'איז פסח שני, אז ס'איז י"ד אייר, און לכאורה האט עס אויך נישט קיין מקור, אבער אבער אידן פראווען עס ווערט עס עפעס. איז אוודאי אז היינטיגע טאג איז דא א גרויסע ענין, א גרויסע שייכות צום בעל שם הקדוש און אוודאי דער אלטער רבי, און ווער רעדט דער מהר"ל מפראג און רבי יודל אלע צדיקים, הכנה צו ראש השנה. יעצט, כ'האב שוין גערעדט ביי די שיעור נאכן דאווענען, צי מען טרעפט אין תורה א מקור אויף די ענין פון יום הולדת צו נישט. אוודאי טרעפט מען א מקור. נישט נאר יום הולדת את פרעה, נאר די תורה מאכט ממש א עסק פון דעם. ווייל ווי מיר רעדן ראש השנה, חוץ פון דעם וואס מיר האבן בפשטות א וועג צו זאגן אז ראש השנה איז טאקע בריאת העולם אויכעט, אבער בפשטות איז אנגענומען נישט אזוי, נאר ראש השנה איז די וועג בפשטות אז דאס איז נישט די בריאת העולם, נאר די בריאת העולם קטן, בריאת האדם. און די תורה מאכט פון דעם א יום טוב, זעט מען דאך קלאר א יום הולדת איז א יום טוב. נאר ווען מיר זאגן א יום הולדת איז א יום הדין אויכעט, דערפאר אין דעם איז נישט קיין יום טוב ווי אנדערע ימים טובים, נאר מ'איז טאקע. דן די מענטש. און מ'זאגט נישט קיין שמחה וששון וכו', ווייל ס'איז נישט קיין יום טוב ווי אנדערע ימים טובים, ווייל דאך איז דאס מעורב ס'איז וגילו ברעדה, ס'איז טאקע א יום טוב די מענטש איז געבוירן מ'דאנקט דעם אייבערשטן אז די מענטש איז געבוירן, אבער ס'איז א בחינה פון נח לשלא נברא, און דאס און דאס און וויבאלד א מענטש איז געבוירן איז דאס א יום הדין, כל באי עולם יבואון לפניו כבני מרון, מילא איז דאס נישט דער סארט יום טוב ווי אנדערע ימים טובים, אבער ס'איז א יום טוב, מ'פראוועט עס א יום טוב. און פארקערט אין די טאג איז א יום הדין, איז וגילו ברעדה, און מען ארבעט צאם וועלטן אז מען זאל זוכה זיין בדין, איז טאמער באופן כללי איז דאס ראש השנה, איז באופן פרטי יעדע יום הולדת פון יעדע מענטש איז אויך די בחינה אז ס'איז א יום טוב מצד אחד, אבער ס'איז א שטיקל טאג וואס מ'איז אביסל דן, און מ'דארף אין דעם טאג מפשפש במעשים זיין, און בשמחה של מצוה ממתיק זיין דעם דין. און אוודאי ס'איז יום הולדת פון צדיקים, וואס צדיקים אין הקדוש ברוך הוא מייחד שמו לצדיקים בחייהם, ווייל מ'קען נישט וויסן ביז די לעצטע רגע, אבער נאכדעם וואס די נאכדעם וואס שטייט דארט אז ס'איז יום מותו מיום הולדו, אז ער איז אוועק פון די וועלט בשלימות, איז דאס אוודאי אז ס'איז א שמחה בשלימות. און ס'איז שוין מער נישט קיין יום הדין אויך נישט. און דאס איז דאך די פסוק, מיר האבן געמאכט א ניגון אויף דעם אויכעט, אבער די וועלט זאגט אני זה אני היום ילדתיך שאל ממני, אז אין א טאג פון יום הולדת קען מען אלעס אויסבעטן. איז אוודאי האט דוד המלך געזאגט די קאפיטל אויף ראש השנה, וואס דאס דאס טאקע די ריכטיגע זה היום ילדתיך שאל ממני, נאר זאל ער נישט בעטן אויף פרייוועט זאכן, בפרט דוד המלך בעט זיכער בעט זיכער נישט אויף פרייוועט זאכן, ער בעט פאר כלל ישראל, ואתנה גוים נחלתך, זאל קענען אייננעמען ארץ ישראל, און אייננעמען די גאנצע וועלט. וואס דאס איז די בחינה וואס שטייט אין זוהר הקדוש זאל נישט זיין די צווחי ככלבא הב הב, נאר וואס ער זאל בעטן, טאקע נישט בעטן פאר זיך, בעטן פארן אייבערשטן, פאר די וועלט, תקון עולם מלכות שקי, ס'זאל גוט ווערן ברוחניות וגשמיות. און אז דאס איז די בחינה פון ראש השנה, איז באופן פרטי אין יעדע יום הולדת איז דא די אלע בחינות פון ראש השנה. כנראה אז דוד המלך האט געזאגט די קאפיטלעך טאקע ראש השנה, די ערשטע צוויי קאפיטלעך, און כנראה אז אשרי תמימי דרך האט אויך געזאגט ראש השנה, ווייל מען זאגט דארט למשפטיך עמדו היום כי הכל עבדיך, הכל. אפילו די גוים זענען נישט מכיר און מען האט עס נישט געגעבן פאר א יום טוב אפיציעל, אבער זיי זענען אויך למשפטיך עמדו היום, זיי זענען אויך עבדיך, זיי דינען נישט דעם אייבערשטן, אבער מצד המחויבות זענען זיי אויך עבדים, זיי זענען נישט קיין בנים, און זענען נישט דער סארט דרגה פון עבדים ווי די אידן וואס זיי דינען טאקע דעם אייבערשטן, אבער מצד מחויבות פארקערט זיי זענען נאך מער עבדים, זיי זענען מחויב נאך מער. פארקערט, אונז קענען תשובה טון, ביי זיי העלפט נישט קיין תשובה. איז מילא דארט שטייט דעם פסוק, איז משמע אז אשרי תמימי דרך האט דוד המלך אויך געזאגט ראש השנה. אקעי, מיר זאגן אביסל ווייטער אין מצוות המלך. מען האלט דא מצוות מצוה כ', תכ, לקרוא קריאת שמע בכל יום. אין תורה חזר'ט זיך איבער כסדר היום הזה היום הזה, אין זוהר הקדוש ווערט געברענגט אז היום איז א בחינה פון ראש השנה. בכל מקרה מצוה תכ איז דארף ליינען קריאת שמע יעדן טאג, באלד וועט מען זעהן ער שטעלט עס אוועק פאר א מצות עשה דאורייתא, ברענגט אויך ער ברענגט שוין אראפ אונטן אז ס'איז נישט אזוי זיכער צו ס'איז מדאורייתא צו נישט, לכאורה איז אנגענומען אז ס'איז מדאורייתא. ציוה הקדוש ברוך הוא לעם קדשו לקרות קריאת שמע בכל יום עבדי שחרית צוויי מאל א טאג, שנאמר ודברת בם, בשבתך בביתך ובלכתך בדרך בשכבך ובקומך. באלד וועט מען זעהן זאגט ער פארוואס און באלד וועט מען זעהן די הלכות פון דעם, משורשי המצוה. כי בהיות האדם חומר ונפתח אהבה לעולם ונמשך לטובתו כח השכחה ומצויה, א מענטש פארגעסט. ולכן צריך זכרון תמידי, מ'דארף כסדר געדענקען לקבל עליו עול מלכות שמים ויחד שמי הגדול והנראה מלפניו. וציוה בשני זמנים הללו בהיקף וכוונה גמורה אחד בשכבו ווען ער גייט שלאפן. שידע זאגט דער חינוך לפני שישכב הוא מפקיד נשמתו אצלו. וכשהנשמה עולה למרום לישב חיות הגוף מעיד עליו שנשכב שינה מתוך עול מלכות שמים ותורה. ובקומו משנתו ווען ער שטייט אויף אינדערפרי להועיל לכל מעשיו שביום כי כולהו בתרייתא גרו, טאמער הייבט ער אן דעם טאג גוט. כי בהיות האדם זוכר בבוקר אז דער מענטש געדענקט אינדערפרי את אחדות השם יתברך ומלכותו יתן אל לבו וועט ער אריינטראכטן כי עיניו פקוחות על כל דרכיו אז ס'איז נישט הפקר הוועלט ולא חדות עלמא נדבה אלא חבוי אחדות מכל מחשבות דער אייבערשטער ווייסט אלע מחשבות דיבור ומעשה וכו' ואוי לזה למי שמחשבתו זזה ודבר כל היום ההוא על כל מעשיו. ועוד טעם בזה כי ערב ובוקר עובדי הלבנה והחמה והכוכבים והמזלות והמלכות נהיה הקדוש ברוך הוא מרחם בשביל ישראל. דווקא ערב ובוקר איז געווען די זמן פון עבודה זרה, איז זה לעומת זה דארפן אונז טון, ממתיק זיין און מעלה זיין און מתקן זיין, ארויסווייזן אז אונז דינען נישט די עבודה זרה, אונז דינען דעם אייבערשטן אחד יחיד ומיוחד. אקעי, דא דא שטעלט ער עס אוועק פאר א פשטות אז קריאת שמע איז דאורייתא, ס'איז איינס פון תרי"ג מצוות, מצוה תכ. יעצט, אונטן רעדט ער אין די פרטים אין די הלכות ווען איז די זמן, ווייסט דאך יעדער איינער די משנה, מאימתי קורין את שמע בערבית, משעת צאת הכוכבים עד חצי הלילה, לכתחילה זאגן די רבנן דארף עס זיין עד חצי הלילה, בדיעבד איז פשוט מדאורייתא פשוט אז ס'קען זיין אפילו מדרבנן בדיעבד קען עס זיין ביז אינדערפרי. ביזן עמוד השחר. און נאכמער בדיעבד שטייט אין חזל איז אפילו נאכן עמוד השחר פארן נץ. און די וואס דאווענען מעריב פרי דארפן עס שפעטער איבערזאגן. איז רש"י זאגט אז ובקריאת פרשה ראשונה שאדם קורא על מטתו יצא, אויף דעם שוין דא די גאנצע תוספות וכו' ואין כאן המקום להאריך. דאס איז די קריאת שמע פון ביינאכט, די קריאת שמע פון אינדערפרי, מצוותה כותיקין. לכתחילה דארף ער עס ליינען פארן נץ און ענדיגן ביי הנץ החמה וואס דעמאלטס זאגן שמונה עשרה. אבער בדיעבד אז ער האט געליינט נאך עמוד השחר האט ער יוצא געווען. סוף זמן קריאתה כידוע עד רביעית היום, ס'איז נישט משנה צו דער טאג איז לאנג אדער קורץ, עד רביעית היום, בדיעבד יצא עד שעה עשירית. בדיעבד פארלאזט מען זיך אויף די שעות השוות, וואס איך זאג אז אז לאמיר זאגן דא אין ארץ ישראל הייבט זיך אן דער טאג פון צוואנציג צו זעקס, איז מילא איז דאס עד, אקעי, אקעי לאמיר שוין אריינגיין צו יעצט. דער סדר ווייסט מען דאך אלע מ'דארף זאגן קודם שמע, שפעטער והיה אם שמוע, און די חזל האבן צוגעלייגט ויאמר. כאטשיג בעצם בעצם שמע והיה אם שמוע האט צו טון צו בשכבך ובקומך, און מילא דארף זיין אינדערפרי עד שלש שעות, אבער ויאמר די פרשה פון ציצית וואס דאס איז יציאת מצרים, לכאורה קען עס זיין א גאנצע טאג און א גאנצע נאכט, דאס האט נישט צו טון צו בשכבך ובקומך, אבער עם כל זה ווער ס'קוקט אין גמרא זעט יא אז די חזל האבן אויך צוגעשטעלט אז דאס זאל גיין צוזאמען, דאס זאל אויך זיין בשכבך ובקומך, ווייל ס'איז דא א ענין ס'זאל זיין די דריי פרשות זאלן קומען צוזאמען. יעצט, ס'איז א גרויסע מחלוקת הפוסקים צו קריאת שמע איז טאקע דאורייתא צו ס'איז נאר דרבנן. און אפילו מ'זאגט ס'איז דאורייתא, נישט אלע האלטן אז אלע דריי פרשות איז דאורייתא. דא זאגן אז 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 פשט איז. על כל פנים דארף מכוון זיין, און בדיעבד האט נישט מכוון געווען, און לכל הפחות די ערשטע פסוק אז האט נישט מכוון געווען, לא יצא אפילו בדיעבד וצריך לחזור ולקרות. אקעי. אלע זאכן וואס ס'שטייט מ'דארף מאריך זיין ביי די ח' פון די אחד, ביז ער האט ממליך זיין דעם אייבערשטן אויף די זיבן הימלען און מיט די ערד. און די אלע זאכן וואס שטייט כ'וועל נישט אריינגיין יעצט אין דעם. מעיקר הדין ברענגט ער קריאת שמע נאמרת בכל לשון. ונוהג בכל מקום ובכל זמן, ס'האט נישט צו טון צו ארץ ישראל צו די בית המקדש, אבער בזכרים ולא בנקבות, ווייל ס'דארף הייסן א מצות עשה שהזמן גרמא נשים פטורות. די ווייבער פירן זיך אזוי אויכעט, אבער מעיקר הדין זענען זיי פטור. איז דער רמבן רעכנט די קריאת שמע ביום ובלילה פאר צוויי מצוות, אבער נארמאל אין סדר המצוות רעכנט מען עס פאר איין מצוה. אקעי. לאמיר זיך אין דעם אוועקשטעלן וואס טוט זיך מיט דעם, צו ס'איז טאקע מדאורייתא, צו ס'איז נאר מדרבנן און ס'איז נאר אסמכתא. יעצט אזוי, אויב מיר זאגן ווי ס'איז לכאורה אנגענומען אז ס'איז א מצות עשה דאורייתא, האבן מיר דאך שוין גערעדט נעכטן דער יסוד אז אין משנה תורה איז נישטא קיין נייע מצוות, און אפילו אויב ס'שטייט נישט פריערט איז דאס שוין געזאגט געווארן פריערט. איז אוודאי אז דאס איז שוין געגעבן אין מעמד הר סיני, נישט, הייסט אפילו נישט אין מעמד הר סיני, אבער אין די תקופה, אין די יאר צייט בערך וואס דער משכן איז געווען אויפן בארג סיני, דעמאלטס וואס דעמאלטס איז געגעבן געווארן רובא דרובא פון מצוות, איז דעמאלטס די מצוה פון קריאת שמע אויך געגעבן געווארן. פארוואס עס שטייט נישט פריערט איז דא ענינים, אבער למעשה אז אין משנה תורה איז נישטא קיין אין משנה תורה איז נישטא קיין נייע מצוות, איז אויב דאס איז א מצות עשה דאורייתא איז אוודאי דאס שוין געגעבן געווארן פריערט, ווייל ס'איז נישט סתם עס קוקט אויס אז ס'איז די חלק פון די מוסר פון משה רבינו וואס ער געבט אין משנה תורה, ווייל דאס איז דאך א מצוה ממש, און מצוות ממש איז נישט געגעבן געווארן אין משנה תורה איז נישטא קיין נייע מצוות. און דער אמת איז, אבער אויב איר זאגט אז קריאת שמע נאר מדרבנן איז נאר אסמכתא, איז א אנדערע זאך. אבער דער אמת איז, אפילו מ'וועט זאגן אז ס'איז נאר דרבנן, איז אוודאי דא איז דא מצות עשה, דאס איז זיכער אז די פרשיות פון קריאת שמע איז שוין געגעבן געווארן אין מש אין בארג סיני אין די דעמאלטס, פארוואס? ווייל אפילו אויב קריאת שמע איז נישט קיין דאורייתא איז דא אין די פרשיות מצוה דאורייתא, ודיברת בם אז מ'דארף זיצן און לערנען. בשבתך בביתך ובלכתך בדרך, און און בפרט די מצוה פון תפילין, און נאך פארשידענע מצוות ושננתם לבניך ולמדתם אותם וכתבתם על מזוזות, דא איז דא מורא'דיגע יסודות'דיגע מצות עשה דאורייתא'ס, איז זיכער אז די פרשה שמע והיה אם שמוע איז נישט קיין סתם מוסר, נאר ס'איז מצוות ממש וואס וואס איז זיכער אז מ'האט עס שוין געגעבן אסאך פריערט אין משכן. נאר פארוואס עס שטייט נישט אויף די צור אזוי ווי אנדערע מצוות וידבר ה' אל משה לאמר עס קומט אויף דעם צור פון שכינה מדברת מתוך גרונו איז דאס א עקסטערע זאך אבער למעשה איז דאס מצוות וואס איז געגעבן געווארן אויף א דיבור ממש שוין אסאך פריערט. די יסוד איז, דער משנה תורה וואס האט א תוקף פון תורה ממש, ווייל משה רבינו איז איש אלוקים ושכינה מדברת מתוך גרונו, אבער עם כל זה אויף די צורה האט מען נישט געגעבן מצוות, אויף דער צורה האט מען געגעבן, איז געזאגט געווארן די מוסר אויף משה רבינו וכו', מצוות ממש געווען אויף א צורה פון א דיבור ממש, און דאס איז אלעס פאר משנה תורה, משנה תורה נישטא קיין מצוות. יעצט נאך א יסודות'דיגע זאך וואס איז גוט צו וויסן, איז די, טאקע די וואס האלטן אז ס'איז נאר מדרבנן און ס'איז נאר א אסמכתא, איי ס'שטייט דאך ארויס ודברת בם בשכבך ובקומך וואס משה רבינו זאגט דאס איז די תורה ממש און ס'איז מדאורייתא לכל דבר, און וואס איז זייער תירוץ אויף דעם? אז א רגע, ס'שטייט ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך, איז דאך זיכער אז דאס האט נישט צוטון צו קריאת שמע, מ'דארף זיצן און לערנען כסדר, בשבתך בביתך ובלכתך בדרך, איז די זעלבע זאך מיינט בשכבך ובקומך, גיין שלאפן מיט די תורה, אויפשטיין מיט תורה, אבער מדרבנן די חזל האבן אוועקגעשטעלט אז למעשה שטייט נישט וואס מ'זאל לערנען, אבער די חזל ווייסן וואס מען דארף לערנען, בשבתך בביתך דארף מען לערנען שווערע סוגיות, בלכתך בדרך טאר מען נישט לערנען דברי הלכות שלא ירגיז עליכם הדרך, בלכתך בדרך דארף מען רעדן סיפורי צדיקים וכו', בשכבך ובקומך ווייסן ווייסן די חזל די אמת אז מען דארף דעמאלטס לערנען די פרשות וואס איז עוסק אין קבלת עול מלכות שמים, אבער אוודאי שטייט עס נישט ארויס אין תורה און ס'נאר בגדר אסמכתא. און די אנדערע זאגן ניין. דאס איז די שאלה. די אנדערע זאגן, אין הכי נמי ודיברת בם מ'רעדט נישט פון קריאת שמע דווקא, ודיברת בם מ'רעדט פון לערנען, אבער די חזל האבן מקבל געווען הלכה למשה מסיני, אזוי ווי מ'האט פריער דערמאנט, וואס דארף מען לערנען אין שטוב, וואס דארף מען לערנען אויפן גאס, און וואס דארף מען לערנען בשכבך ובקומך, אבער עדיין איז דאס מדאורייתא. מה שאין כן די אנדערע זאגן ניין, די תורה מיינט נישט דאס, דאס איז עכט דרבנן. נאר נאר די חזל ווי די חזל די חז ס'איז אלעס א ענין פון אסמכתא. לאמיר זיך מתייחס זיין צו די ענין פון קריאת שמע שעל המיטה וואס איז א געוואלדיגע יסוד וואס מ'דארף מחזק זיין אין דעם ענין, ווייל אז מ'גייט שלאפן ווי א איד, שטייט מען אויף ווי א איד, און דעמאלטס איז דער גאנצער טאג אנדערש. די קריאת שמע שעל המיטה, אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל, אין דרבנן איז דא פארשידענע זאכן. ס'איז דא זאכן וואס איז גדרים וסייגים וואס איז אויך גאר חשוב, אבער ס'איז דא זאכן וואס איז מער פון גדרים וסייגים. ס'איז מדרבנן וואס ס'שטייט נישט ארויס אין תורה, אבער ס'איז ס'איז קרוב לדאורייתא. מיר האבן שוין געברענגט אסאך דוגמאות, אבער למשל דאס איז אויך א דוגמא קריאת שמע שעל המיטה. קריאת שמע שעל המיטה איז נישט קיין גדר, נאר דאס איז בעצם די קריאת שמע פון די תורה. וואס איז בשכבך ובקומך? ס'איז נישט קיין חוק. דאס איז מצוות שכליות. גיין שלאפן ווי א איד און אויפשטיין ווי א איד. אז ער גייט שלאפן ווי א איד גייט קומט אן די נשמה אויפן ריכטיגן פלאץ, און דעמאלטס איז דא סיכויים זאל אויפשטיין ווי א איד און דער גאנצער טאג זאל זיין אנדערש. איז דאס איז בשכבך דווקא פארן שלאפן און נישט מסיח דעת זיין דווקא פארן שלאפן. די מעריב וואס ער זאגט ביי קריאת שמע אין שול האט נישט איז גארנישט ווייל ער האט שפעטער מפסיק געווען איז דאס שוין נישט קיין בשכבך. אוודאי בדיעבד מעיקר הדין קען מען זאגן, אבער אוודאי אין די רעיון פון די תורה איז פשוט, נאכדעם וואס ער האט מפסיק געווען אפאר שעה איז דאס שוין נישט קיין בשכבך. דער בשכבך מיינט מען טאקע דווקא פארן שלאפן. אזוי ווי בקומך דארף זיין ווען ער שטייט אויף, בדיעבד קען עס זיין ביז ווען דאס, אבער אבער אוודאי לכתחילה דארף עס זיין גלייך ווען ער שטייט אויף, איז די זעלבע זאך בשכבך. איז נאר וואס, איז פארוואס פארוואס מאכט מען עס אין שול? ווייל די חזל האבן א ענין מ'זאל סומך זיין גאולה לתפילה, און לכתחילה דארף דאך זיין קריאת שמע מיט די ברכות, און און דארף דאך סומך זיין גאולה לתפילה, און אין שול דאווענט מען דאך גלייך ביים צאת הכוכבים צו אפילו פריערט, מילא האט מען שוין, זאגט מען שוין דעמאלטס קריאת שמע. וואס לויט תוספות איז די קריאת, על כל פנים איז מילא, אבער אוודאי דאס איז נישט די בשכבך, דער קריאת שמע פון שילה אזוי ווי דאס איז א אנדערע זאך, אזוי ווי רש"י זאגט דאס איז בכלל נישט די קריאת שמע. לויט תוספות איז דאס יא די קריאת שמע, אבער ס'איז זיכער דאס איז נישט דער רעיון פון די קריאת שמע, דער רעיון פון די קריאת שמע דארף זיין בשכבך, און דאס איז אז דאס איז אפאר שעה פארן שלאפן איז דאס נישט קיין בשכבך. נאר, זאגט די גמרא, ואם תלמיד חכם אינו צריך, א תלמיד חכם איז שוין יוצא מיט די קריאת שמע פון שול, ווייל דער תלמיד חכם ליגט אין לערנען ער איז נישט מסיח דעת, איז מיט די קריאת שמע וואס ער האט געליינט אין שול האט ער שוין יוצא געווען, אבער א נארמאלער מענטש אז ער האט שוין מסיח דעת געווען טויזענט מאל, איז אוודאי פעלט אים דעם עיקר בשכבך איז נישט געווען, איז אוודאי דארף ער פארן שלאפן ליינען נאכאמאל קריאת שמע. און עס איז נישט קיין גדר נאר ס'איז דאורייתא אדער קרוב לדאורייתא. זאגן מיר ווייטער אין פרשת כי תצא ווי מיר האלטן, לא תראה את שור אחיך או את עיר הנדחים והתעלמת מהם השב תשיבם לאחיך, די מצוה פון השבת אבידה, דאס איז פון די מצוות שכליות, א מצוה פון השבת אבידה. זאגט רש"י והתעלמת, זאגט ער כובש עין כאילו אינו רואה, לא תראה והתעלמת, לא תראה אותו שתתעלם ממנו זה פשיטא. הייסט, נישט פשט לא תראה מ'טאר עס נישט זען, זאלסט נישט זען אז דו האסט עס געזען, דער לאו איז נישט זאלסט נישט זען, האסט געזען, און נאכן זען האסטו געמאכט א והתעלמת מהם, האסטו עובר געווען דער איסור איז נישט דער תראה, דאס איז וואס רש"י מוטשעט זיך, דער איסור איז דער והתעלמת, זאלסט נישט זען און זיך מעלים זיין. קען זיין אז ווען דער מענטש האט געזען האט ער דאך געזען, דער מענטש האט געזען און האט מעלים געווען איז כאילו די ראי' איז שוין געווען אסור. אזוי מוז מען זאגן. זאלסט נישט זען און זיך מעלים זיין. פשטות איז די פשט, פשטות איז נישט פשט די ראי', זאלסט נישט זען און זיך מעלים זיין. פשט איז אוודאי דער איסור איז דער דער איסור איז דער והתעלמת. איז למעשה איז דאך טאקע אביסל שווער דער לשון. לא איז ורבותינו אמרו דער שינוי לשון קומט זאגן פעמים שאתה מתעלם. זאגט מען ואינו לפי כבודו, אקעי. אבער ולמעשה דאס איז דאס איז דער פשט וואס מיר זאגן, אז אוודאי דער איסור איז נישט דער תראה, דער איסור איז דער והתעלמת. זאלסט נישט זען, אוודאי דער זען האט נישט מיט דיר, איך האב דיר מסביר געווען אז דו האסט געזען כדי זאלסט קענען מקיים זיין די מצוה, און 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 דו און דו מאכסט זיך נישט וויסנדיג, דער ראי' איז דאך געווען מן השמים, זאלסט זאלסט עס דארפן זען. און והתעלמת דו מאכסט זיך נישט וויסנדיג פון דעם וואס איך האב דיר מסביר געווען א מצוה, איז אוודאי דער איסור נישט דער תראה, דער איסור איז דער והתעלמת. השב תשיבם לאחיך. זאלסט נישט זען און זיך מעלים זיין, נאר אז דו זעסט, דארפסט זיך מאכן וויסנדיג און השב תשיבם. ואם לא קרוב אחיך אליך ולא ידעת, ער וואוינט נישט לעבן דיר, און נישט נאר דאס ולא ידעת, דו ווייסט אפילו נישט ווער דאס איז. למעשה דארף מען מאכן מ'איז מפרסם השבת אבידה און זאכן, אבער כ'האב געמאכט אלע פעולות, איך גיי נישט ארויף אויף דעם איך ווייס נישט ווער דאס איז. איז דערווייל טארסט זיך נישט באנוצן מיט דעם. דערווייל זאגט ער ואספת אל תוך ביתך און דאס אויך דאס איז מצוות וואס די מצוות איז שוין געגעבן געווארן אסאך פריער, ס'שטייט טאקע נישט פריערט איז דא א ענין אין דעם, אבער למעשה איז דאס געווען לכאורה בדיבור ממש און די מצוה שוין אסאך פריערט. משה רבינו חזר'ט עס נאר איבער יעצט, ואספת אל תוך ביתך והיה עמך עד דרוש אחיך אותו והשבות אליה. ביז דער מענטש וועט עס קומען זוכן עס אים צוריק געבן דערווייל זאל עס זיין ביי דיר אין שטוב. עד דרוש אחיך זאגט רש"י וכי תעלה בלבבך שתנהו לו קודם שידרשהו, אוודאי פאר ער וועט עס נישט בעטן, ווייסט ער דאך נישט ווער דאס איז קענסטו נישט צוריק געבן, און נאר אלא דרשהו, דא דא דער ייתור לשון צו דער שינוי לשון, קומט זאגן א פארקערטע זאך, אז נישט ער וועט דיר דורש זיין, דו זאלסט אים דורש זיין, אלא דרשהו, ער דארף געבן סימנים, דרשהו שלא יהא רמאי, ווער קען ס'זיין, אפשר אפשר דאס נישט זיין. עס קען אויך זיין אז וואס איז שווער געווען פאר די חזל, וואס הייסט עד דרוש אחיך אותו? דא איז משמע אז מען דארף נישט מפרסם זיין השבת אבידה, זיין ביי מיר, ביז ווי וועט ער וויסן אז ס'איז ביי מיר? ס'קען דאך נישט זיין אז איך וועל ווארטן ביז ער וועט קומען, אוודאי דארף איך טון פעולות צו מפרסם זיין אז איך האב עס געטראפן. ממילא דאס איז שווער געווען פאר די חזל די לשון עד דרוש אחיך אותו, ווייל אוודאי קען עס נישט זיין, אוודאי דארף איך טון פעולות צו דעם. דערפאר האבן די חזל גע'דרש'נט אז ס'גייט פארקערט. איך זאל דורש זיין אחיך, דרשהו שלא יהא רמאי, והשבותו שתהא בו השבה, שלא יאכל בביתך כדי דמיו ותתאו ממנו. עס איז א בהמה למשל יא, וואס ער דארף עסן, און דערווייל האט ער שוין געגעסן כדי דמיו, און שפעטער נישט דו וועסט אים צוריק געבן, דו וועסט דאך בעטן פון אים געלט, אוודאי די תורה הייסט נישט מאכן משוגענע זאכן, איז מכאן אמרו דא כל דבר שעושה ואוכל יעשה ואוכל שאינו עושה ואוכל ימכר, אזא סארט זאך וואס ער טאסקען א זאך וואס טאקע וואס איז עושה. ואוכל, ער עסט טאקע, ס'קאסט, אבער ער ברענגט אויכעט, איז יעשה ויאכל. אבער א זאך וואס נאר ער עסט ס'איז נאר הוצאות ס'איז נישט קיין הכנסות, איז כדי ס'זאל נישט אויסקומען קיין פארקערטע בילד, איז דארף מען עס פארקויפן, און אוועקלייגן די געלט, ער וועט קומען ער וועט קומען וועל איך אים געבן די געלט. איז דא רעדט די תורה אפיציעל דא א ענין וואס מען רעדט פון א אקס אדער א שעפסל, אבער זאגט ער ווייטער וכן תעשה לחמורו, וכן תעשה, און פארשטייט זיך אזוי אלע בעלי חיים, וכן תעשה לשמלתו וואס אפילו ס'איז נישט קיין בעל חי, און וכן תעשה לכל אבידת אחיך אשר תאבד ממנו ומצאת לא תוכל להתעלם. איז סיי מצות עשה וכן תעשה, מען דארף עס ארייננעמען אין שטוב השבת אבידה, בדרך כלל איז דאס די זאך וואס מען דארף טון, און ס'איז א לאו אויכעט לא תוכל להתעלם. לכבוש עינך כאילו אינך רואה אותו. חזל רעדן שוין אויף דעם, אויב בסופו של דבר איז וכן תעשה לכל אבידת אחיך, און וואס דארף מען עקסטער מפרט זיין, שור, שה, וכן תעשה לחמורו, און די חזל רעדן שוין, אוודאי איז דא סודות אויך פון דעם, אבער אין להלכה למעשה די חזל זאגן שוין פארוואס ס'דארף ארויסשטיין אין תורה די פרטים. און ווייסט מען דאך שוין בדרך כלל איז דא השבת אבידה, שוין דא די אלע הלכות און געלט וואס בדרך כלל איז מען נישט מחיוב צוריק צו געבן, ס'איז נאך פארשידענע זאכן ווי אזוי ס'ארבעט, אבער בדרך כלל איז דאס גאר א חשוב'ע מצוה וואס מ'דארף זיך ארייננעמען די ענין פון השבת אבידה. נאר אמאל איז דא א זאך וואס דאס וואס דאס דארף מאכן א שאלת חכם, אמאל איז דא א זאך וואס דער מענטש האט פארגעסן, און ס'קרוב הדבר אז ער גייט זיך באלד דערמאנען און לכאורה וועט ער דארפן געדענקען ווי ער האט עס געלייגט, און ער וועט קומען און ער וועט עס דארט טרעפן. און דעמאלטס אסאך מאל אז מען נעמט עס איז מען גורם א נזק מיט דעם. מ'דארף מאכן א שאלת חכם צו בכגון דא איז דארף מען עס יא אביסל צייט לאזן, דאס דארף מאכן א שאלת חכם. כ'וויל ענדיגן מיט א ווערטל, די באוויסטע ווערטל פון יענקל מילער. שטייט דא לא תוכל להתעלם זאגט רש"י לכבוש עינך כאילו אינך רואה אותו. זאגט ר' יענקל מילער אמאל זאגט ער אז ער איז געזעסן אויפן אוטובוס איז זעהט ער א בחור ער זיצט אינמיטן קומט נעבעך ארויף א עלטערער מענטש נו אוואדע אגד האט מחליט געווען אז מפני שיבה תקום הייסט אז מ'דארף אוועקגעבן די פלאץ פאר עלטערע מענטש דאס שטייט נישט אין תורה דאס איז סברא דאורייתא דאס דארף מען אליין פארשטיין. על כל פנים דער בחור איז השם ישמרינו און ער וויל זיך נישט אויפהייבן, מילא פארמאכט ער די אויגן און ער מאכט זיך ווי ער האט אים נישט געזען. זאגט ער יענקל גיי איך אים פרעגן בחור פארוואס פארמאכסטו די אויגן? ס'איז נישטא קיין שמירת עיניים, ס'איז נישטא קיין ווייבער דא. זאגט ער ווייל איך קען נישט זען ווי א עלטערע מענטש שטייט. על כל פנים דא שטייט דא לא תוכל להתעלם לכבוש עינך כאילו אינך רואה אותו. איז בהמשך האלט מען ווייטער מארגן אם ירצה השם לא תראה את חמור אחיך. או שורו נופלים בדרך והתעלמת מהם, דאס איז ס'איז אביסל א אנדערע סארט זאך, אבער ס'איז מענין לענין באותו ענין, עקום תקום עמו, עמיר זעהן מארגן, זאגט רש"י די אלע זאכן, מ'וועט שוין זעהן מארגן זאל דער אייבערשטער העלפן, נאך קענען מדבק זיין אין די קדושת התורה, די קדושת המצוות, און זוכה זיין צו אלע ישועות.